Muy buenas noches a todos y todas. Hoy nos encontramos nuevamente en el centro verde del Último Bosque, entre Melgar y Cononzó, en la zona de amortiguamiento del Parque Regional Galilea. Y hoy vamos a entender el bosque desde la vista de la medicina ancestral y de los alimentos. Y nos encontramos con Arbey González, un especialista en medicina ancestral. Arbey, buenas noches, bienvenido. Buenas noches, ¿cómo están? De verdad que agradecido por esta gran invitación y por algo más de conocimiento que hemos podido en la charla en la tarde de hoy, poder aprender más cositas. Qué bien, Arbey, pues cuéntenos qué es la medicina ancestral. Bueno, desafortunadamente la medicina ancestral, diría yo que el 99% de la población no sabe qué es una medicina ancestral, porque esto se ha venido perdiendo. Así como se ha venido perdiendo el bosque, obviamente también se ha venido perdiendo la medicina ancestral. La medicina ancestral es todo lo que tiene que ver con plantas, todo lo que nuestros antepasados se utilizaba para la salud. Cuénteme un poco, estamos en el Último Bosque y pues hay medicina en el Último Bosque, pero también hay alimentos. Arbey, ¿los alimentos también son medicina? En sí, la salud depende 100% de la alimentación. La salud depende 100% de la alimentación. Pero desafortunadamente, si nos damos cuenta, el diario vivir, el afán de hoy en día la gente, sobre todo en las ciudades, ha hecho de que todo se ha vuelto una comida rápida, por así decirlo. La alimentación que el ser humano debería consumir ya se está perdiendo, sobre todo en nuestra juventud. Nuestra juventud ya no está consumiendo alimentos que sean en los bosques o en el campo, como la guatila, como el balú, como la chuva, los cuyos, las civias, tanta cosita que ni siquiera los niños ya conocen. Esta juventud hoy en día es una juventud alimentada con empaquetados, embotellados y enlatados. Y que si la alimentación tiene que ver con la salud, claro que sí. Nuestra medicina debe ser la alimentación. Ahí encontramos la medicina. Y esta medicina de los alimentos, tú estabas nombrando varias plantas, pero también varios frutos de los árboles, ¿no? Como el balúi. Una de las condiciones que siempre dicen con el bosque es que el bosque desaparece por la deforestación y por el crecimiento de la frontera agrícola. Pero a veces reflexionamos qué significa la agricultura que tenemos en Colombia, ¿sí? Y cuando uno puede observar los planes de desarrollo departamental y municipal, pues nunca existe el balúi. ¿Qué es el balúi? Bueno, el balúi es un árbol, ¿sí? Y es uno de la fuente de proteína mejor que podría consumir un ser humano. Es una proteína vegetal que no produce ni colesterol, no produce triglicéridos. 100% proteína al balú. Aquí estamos cerca del municipio de San Bernardo, Cundinamarca, donde se tiene la creencia de que las momias existen por el consumo de estos productos, como el balú y como la guatila. Hay mucha gente que no sabe qué es balú y creería yo que es una de las principales fuentes de proteína que el ser humano debería consumir. Mira que tú estás hablando de algo muy interesante. Arbey González viaja por todos los pueblos de esta zona del Último Bosque, del suroriente y Cundinamarca, donde encontramos cosas muy interesantes como el balúi en San Bernardo y también como una historia y una serie de significados que hay allí. Pero no solamente el balúi es un árbol del que se alimenta en esta región, ¿no? Por ejemplo, también está el fruto del árbol del pan, o algo mucho más interesante que era la sombra de nuestros cafetales y era el árbol de la guama. Y ahí nos llevamos como a pensar en cómo la agricultura que tenemos en Colombia de alguna forma genera un tipo de violencia con la agricultura tradicional, con el conocimiento de los campesinos. ¿Tú crees que ese cambio tan fuerte tiene un impacto también en la medicina ancestral? Claro que sí, porque desafortunadamente, ¿qué es lo que ha venido sucediendo en estos últimos tiempos? Y es que el ser humano se acostumbró a satisfacer el paladar con cosas agradables, ¿sí? Cuando hablamos de medicina ancestral, las plantas que se utilizan para la medicina ancestral o para la medicina natural son amargas, son cítricas, son ácidas, ¿sí? Eso es lo que nuestro cuerpo necesita, pero el ser humano acostumbró el paladar a una alimentación totalmente diferente, una alimentación que no aporta nutrientes,
porque el ser humano se acostumbró a comer fue para llenarse. Y lo que tenemos que empezar, y el trabajo que he venido haciendo en las visitas que hago en los diferentes municipios, es de concientizar a las personas, sobre todo a los adultos, para que le enseñemos a nuestros hijos a tener salud. La salud nunca va a depender de un médico ni una medicina, la salud va a depender de nosotros cuando conocemos y nos educamos en tener una buena alimentación. Pero muchas veces he hablado con jóvenes de 16, 17 años, casualmente con un niño de 12 años que ya es diabético, y uno le nombra productos como la guatila, el balú, la chugua, los cubios, y los jóvenes no saben qué es esto. Y muchas veces las personas esperamos que con una pastica, un analgésico solucionamos los problemas de salud, y eso nunca va a ser así. La clave de la salud es tener una muy buena alimentación. Mira que has hablado de varias cosas que me parecen muy interesantes, pero también llevan a una reflexión muy importante, y es con qué ojos estamos viendo la naturaleza, con qué ojos estamos valorando nuestros alimentos y nuestra medicina. Y yo creo que en el fondo es como una reflexión de cómo realmente darle el valor correcto a lo que tenemos, ¿sí? Como hace un rato cuando hablabas de la racacha, y cómo transformar los imaginarios de pensar que solamente las plantas son alimento, pero ahora entender que las plantas son medicina. Es como volver a recuperar esas ideas antiguas de nuestros ancestros, de nuestros abuelos, y darnos la oportunidad de que si comemos bien, de que si comemos una racacha, como lo contaba, a mí me gustaría que dieras el ejemplo de la salud a través de la alimentación, ¿no? Bueno, claro que sí, he tenido muchas experiencias en aquellas personas que son diabéticas, y desafortunadamente la diabetes forma dependencia de estar aplicando la insulina de por vida. Conocer un niño de 12 años diabético que aplica 30 unidades de insulina 3, 4 veces al día es algo que es insólito, y que pues desafortunadamente la gente ya lo ve como algo normal. Es muy sencillo. Al realizar una limpieza y desintoxicación, un barrido arterial, al limpiar el hígado, la bilis y el páncreas, y utilizar el zumo de la racacha, esto nos ayuda para que el páncreas produzca la insulina. Es algo tan sencillo. Y en el conocimiento que tengo, siempre voy a entender lo siguiente: la salud es muy sencilla de tenerla, pero desafortunadamente no hay una educación, no hay una enseñanza, y muchas veces tampoco nos queremos concientizar, porque a diario se consumen químicos, drogas, por así decirlo, como el azúcar, un químico que produce 127 enfermedades, y que a diario el ser humano lo está consumiendo, sobre todo nuestros niños. Esta generación es una generación en la cual se descarrió en el tema de la alimentación, y hoy en día, si yo hablo con una persona de 85, 90 años, tiene una salud mejor que un joven de 20 años. Y yo creo que esto es como un buen mensaje también, porque uno puede entender la salud de la naturaleza y la salud del bosque en la variedad de alimentos que uno encuentra en la mesa, en el plato. Cuando hay mayor variedad de alimentos, mayor acceso a estas plantas tradicionales que ya no están dentro de la canasta familiar, porque ha perdido popularidad, porque este tema de promocionar unas plantas por encima de las otras tiene un impacto en la naturaleza y en los bosques, también es un indicador de qué tan sana está la naturaleza y qué tan sana está la salud. Yo estaba pensando hoy en cómo un indicador del bosque es el indicador de la salud. Tú que te caminas estos bosques y estos municipios alrededor de este último ecosistema que se está perdiendo, ¿cómo es la enfermedad de las personas y cómo es la enfermedad del bosque? Bueno, claro que sí. Mire, he tenido la oportunidad de recorrer durante 9 años la zona 20 del Sumapaz, con una muy buena acogida ya, donde les he podido llevar información, les he podido llevar, digámoslo, educación en cuanto a lo que tiene que ver con la parte de la salud y la nutrición. También lo que es Pasca, Cundinamarca, Fusagasugá, Arbeláez, San Bernardo, Pandi, Venecia, Cabrera, Icononso, Villarrica, entre otros municipios. El tema de la salud de esta gente que vive en el campo es un 60% mucho mejor que una persona que vive en la ciudad, teniendo en cuenta de que estar en el último bosque, que es un privilegio poder estar en el último bosque, se siente una mejor salud. ¿Desde qué punto de vista? En el punto de vista de que si usted está en una parte donde podamos
tener árboles, ¿sí? Donde usted pueda respirar aire puro, donde va a mejorar su parte en la parte respiratoria y sobre todo en la parte del sistema, lo que tiene que ver con nuestro estrés, ¿sí? Porque la enfermedad del siglo XXI se ha catalogado que es el estrés. Si vivimos en una ciudad, se maneja más estrés, ¿sí? La alimentación en una ciudad es pésima, ¿sí? Porque el ser humano no come ni siquiera tranquilo, ¿sí? El ser humano no come a horas y el ser humano no consume alimentación saludable. Cuando nosotros nos encontramos aquí en este punto del último bosque, pues obviamente se va a comer mucho mejor. Yo tengo la oportunidad de llegar a fincas donde lo mandan a uno para la casa con aguacates, con el tomate de árbol, con la cebolla, ¿sí? Y llega uno a la casa con mercado. Eso es una bendición que se puede vivir en este sector. Pero la alimentación, la salud en este sector es mucho más favorable que en la ciudad. Mira que tú hablas de la salud, pero resulta que también uno tiene que entender la salud del bosque. Y este nombre no es por casualidad, resulta que estamos en el Parque Regional Galilea, uno de los 7 parques que conforma esta última conexión de bosques, pero esta última conexión de bosques solamente garantiza la conectividad del 10% entre los Andes y el Amazonas. Tú sabes que la cordillera oriental tiene una extensión entre el Amazonas y el Orinoco como de 900 kilómetros aproximadamente, de los cuales solamente 60 kilómetros tienen bosque que permiten esa conexión. Y tú hablabas ahorita del sistema del cuerpo y de cómo el sistema garantiza que la salud sea buena, si hay un buen uso de ese sistema. Pero en este momento hay indicadores de que la salud de nuestra naturaleza, de nuestro país, pues está fallando. Tenemos el gran indicador de la crisis de agua en Bogotá, que representa que algo está mal en términos del ciclo del agua, y esa sintomatología pues nace a raíz de esa deforestación masiva, de la separación entre los Andes y el Amazonas, en la ruptura de este sistema que es el sistema hidrológico de todo el país. Y ahora que tú mencionabas cómo en este último reducto de bosque pues hay mayor salud, es obviamente debido a que es lo último que queda, donde hay bosques todavía primarios y donde hay bosques que garantizan una gran variedad de especies. Y en esta gran variedad de especies yo te quería preguntar un poco sobre cómo ves el bosque y la desaparición del bosque y lo que podría representar esto un reto para el acceso a la medicina que hay en él, la medicina ancestral. Bueno, claro que sí, mira, tener en cuenta que el cuerpo del ser humano necesita una inhalación y una exhalación pura. Y esto nos lo ofrece las plantas, los árboles. Eso es lo que nos permite que nosotros podamos tener una buena exhalación e inhalación pura, donde nosotros podamos mantener un pulmón limpio. Pero obviamente la deforestación ha hecho que las personas tengan más problemas pulmonales. Conozco personas que tal vez nunca fumaron, pero que vivieron en la ciudad expuestos a toda la contaminación, que para nadie es un secreto la contaminación que se vive en la ciudad, y que a los 30 años ya tienen problemas respiratorios, cáncer de pulmón. Mucho se ve el tema de la sinusitis, todo lo que tiene que ver con las gripas. Lo que nosotros podemos vivir en un bosque va a ser muy diferente, porque la naturaleza nos ayuda a que tengamos una mejor respiración. Yo creo que, bueno, pues tú haces, como iniciamos este podcast, y era entender el bosque de los alimentos y la naturaleza, y haces una gran reflexión equivalente a cómo mantener la salud del bosque es mantener de alguna forma el acceso a los alimentos y a la salud de las personas. Cuéntame qué retos crees que existen para el bosque y qué retos crees que existen para la medicina tradicional. Bueno, desafortunadamente tengo una forma de pensar clara, y es que desafortunadamente el sistema nunca va a querer que el ser humano se eduque y se capacite en tener mejores hábitos alimenticios. Educar y capacitar a nuestros jóvenes, a nuestros niños, y entender que la alimentación debe cambiar o debe cambiar. Necesitamos que el ser humano se eduque cuando se consumen más frutas, más verduras, más tubérculos. Le estamos dando fuerza también a nuestros campesinos, pero desafortunadamente el campesino trató
de acabar con el bosque con el fin de sembrar y tener, digámoslo, una mejor economía. Pero ¿qué sucede? Que se perdió la economía, se perdieron los bosques, porque ya nuestra juventud no quiere consumir lo que el campesino produce. Y es por eso que hay enfermedades, porque nos acostumbramos a una alimentación o comida chatarra. Nosotros recomendamos que un joven en el almuerzo se consuma el brócoli, el coliflor, la acelga, la chuga, la escuya, el balú, que se desayunen una buena porción de fruta que trae nutrientes. Pero es más fácil darles una galleta que una gaseosa, porque lo he visto. Se consume mucha comida chatarra. Entonces, cuando el agricultor, el campesino quiso acabar con los bosques para sembrar y producir más alimentos, se acabó el bosque y no dio resultado tampoco la producción, porque se ha visto el campesino ha venido quedando pobre, pero que desafortunadamente esto ha venido pasando por culpa de la industria, porque es que la industria nos tiene monopolizados. Nosotros vamos ya al campo y se encuentran tiendas por todos lados donde se consumen empaquetados, embotellados, enlatados. Y casualmente, irónicamente, vamos a una finca donde cultivan el tomate de árbol y hay mucha gente recolectando ese tomate de árbol y a las 11 van y le llevan una gaseosa. Es algo que no tendría sentido. Pero esto, ¿por qué se produce? Por la falta de educación y la falta de conocimiento. Sí, claro, pero ahí hay una responsabilidad, como tú lo has dicho, de las instituciones. Nosotros hemos entendido esto como la acción con daño y de hecho conformamos un comité técnico interinstitucional con varios ministerios para exactamente ver cómo coordinar de una mejor manera entre los diferentes programas para poder evitar eso que tú estás diciendo. Y es como la promoción de algún programa en el territorio pues termina o llevando a que haya más deforestación o impactando en la calidad de vida de las personas. Y esto obedece un poco lo que estás diciendo en algo que se enmarca algo mucho más grande, que es la violencia epistémica, ¿sí? Y la violencia epistémica pues suena como algo extraño, pero realmente es cuando todas estas estructuras formales de la ciencia pues tienen un impacto negativo en los conocimientos tradicionales y en los conocimientos ancestrales. A mí me gusta mucho este ejemplo básico de la construcción y resulta que cuando estuvo el auge del cemento y los ladrillos empezaron a desprestigiar la construcción tradicional en Guadua y en Bareque y hasta la clasificaron como una condición de pobres y pues nadie quería verse como pobre y empezaron a hacer más consumo de esto simplemente por impulsar un programa que representa, digamos, una forma de actuar de las instituciones en pro de algo, pero que si no se ve en el conjunto, pues termina haciendo daño a otros. Entonces, también esto nos representa a la necesidad de qué hacer, ¿sí? Tú lo has dicho ahora con la salud, de alimentarnos bien, de cómo hacer un cambio de pensamiento y acceder a este conocimiento, a esta información, pero también qué es lo que podemos hacer para salvar el lugar donde sean estos alimentos sanos, que son los bosques. Y teníamos un evento hace algunos días donde la cantante dijo, dime que aún no es tarde. Y a mí me gustó mucho esta frase porque realmente aún no es tarde para volver a unir los Andes con el Amazonas. Aún no es tarde para pensarnos en tener una buena alimentación, en generar buenos alimentos. Y aún no es tarde para entender en que vivimos en un país mega diverso y que nuestra agricultura debería ser mega diversa. Y abriendo esa posibilidad de nuestra mega diversidad, pues no solamente estamos consumiendo alimentos, sino como lo dijiste y lo dejaste muy claro, estamos consumiendo una medicina y una forma de ver con otros ojos la naturaleza y el bosque. Bueno, una reflexión es la siguiente. Desafortunadamente el ser humano sí está enfermo. Si el ser humano deforesta, es simplemente por la falta de conocimiento. Porque hay muchas personas que no saben que existe el último bosque y hay personas que no tienen entendimiento. Las personas están enfermas por falta de conocimiento. ¿Sí? Porque un niño que va a saber que un consumo de azúcar produce 127 enfermedades. Entonces lo que yo quiero o lo que hemos venido haciendo es tratar de enseñar a la juventud, de enseñar a las personas que la mejor medicina debe ser preventiva, que si empezamos a cambiar desde ya nuestros hábitos alimenticios, que si empezamos desde ya a prevenir enfermedades, pues vamos a lograr mucho. Es difícil concientizar a las personas porque hay unos hábitos que ya nos tienen monopolizados, pero ¿sabe cómo las personas recapacitan? Cuando están enfermos. Cuando la persona ya es diabética quiere cambiar los hábitos. Cuando la persona ya tiene un cáncer quiere cambiar los diabéticos. Entonces
la recomendación, la reflexión es: no esperemos estar enfermos. Gracias a Dios tenemos acogida en muchos municipios donde podemos brindar estas charlas personales, familiares, y que llegamos y queremos extendernos mucho más, pero pues eso es un proceso, pero que pues con la ayuda de Dios ahí vamos tratando de concientizar a las personas. Vemos por lo menos lo que tú decías sobre el cemento, sobre el ladrillo, que antiguamente, pues, lo que decíamos del tema de la guadua, ahorita eso se está viendo mucho, o sea, se está rescatando el uso de la guadua, el uso de la madera para las construcciones y que se vea algo mucho más bonito y colonial. Lo mismo va a pasar con la medicina, porque la gente ya está entendiendo que la química no nos ofrece salud, nos está volviendo dependiente de esos productos, y pues llegaremos en el momento que con el conocimiento que nosotros tenemos le vamos a poder ayudar a muchas personas. Aunque hay personas que tienen el dicho de que cualquier cosa nos vamos a morir, pero yo estoy más que seguro que el ser humano nacer no pidió, vivir no sabe, pero morir tampoco quiere. Entonces espero que con el conocimiento, que con las cosas que podamos nosotros ayudar a las personas, se mejore nuestra salud. No, pues yo te agradezco mucho por acompañarnos esta noche. Déjanos un número donde las personas se puedan contactar. Claro que sí, tenemos el número 313-505-9258. Siempre recomiendo al WhatsApp, que muchas veces no tenemos tiempito de que podamos responder tanto mensajito. 313-505-9258, el 312-323-0782. Bueno, muchas gracias y muchas gracias a todos por prestarnos atención hoy acá en la zona de amortiguamiento del Parque Regional Galilea, entre Melgar y Cononso, en un lugar llamado el Centro Verde del Último Bosque. Todos están invitados a seguirnos en nuestras redes, Último Bosque Radio al Piso, o www.ultimobosque.org. Aquí podrán compartir muchas cosas interesantes con un mirador increíble en un lugar muy bonito. Muchas gracias por acompañarnos.